Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me keskendume sademevee võrgu arvutusele, mis siis kaasab endas ka veehoidlat. Eelnevates videotes me oleme modelleerinud nii torustiku kui ka veehoidla objekti ning lisaks märkinud ära ka, millised on need väljavoolu punktid veehoidlast. Me nimelt kasutasime siin kahte liiki väljavoole, üks siis ülevoolu tähendus ja teine avatähendus, mis on teatud sügavusel veehoidlas. Neid see lisatud siis kaks tükki. Nüüd enne kui me veel saame minna arvutuse juurde, me peame defineerima ka väljavoolu punkti. Hetkel meil seda ei eksisteeri, aga lisan selle siis mõistagi siia alla ossa, kus on ka defineeritud väljavoolud teatud sügavuselt. Mul põhimõtteliselt oleks võimalik ka see olemasolev sõlm, junction, konverteerida väljavoolu elemendiks, convert to outfall, kuid sellised tehes meil tekivad hiljem probleemid, kui me kasutame erinevat liiki arvutusalgoritme, nimelt sellisel juhul meil tuleb ju siia väljavoolu punkti sisse kaks linki või toru ja see on teatud arvutusalgoritmide juures keelatud. Lihtsalt me ei saa arvutada mudelit. Sestap ma teengi siia ühe lisa linki ja väljavoolu punkti, kasutan siit ülevalt add outfall, lisan väljavoolu punkti, seejärel ühendan need kaks punkti toru elemendiga ja korrigeerin mõistagi ka parameetreid. Kui ma vaatan seda toru elementi, teen topelt klõpsu sellel, siis ma võtan kujuks näiteks truubi, kõlvet ja tüübina märgin võibolla siit tegemist on siis corrugated metal pipe. Pikkuse panen vast 5 meetrit, eeldame, et see truup on siis meil just kui sõidude alt läbi minev. Seejärel inlet invert elevation, järgides siis olemasoleva mudeli kõrgusmärke, panen selle 22 meetrit ja ka väljavoolu kõrgusmärk outlet veidi madalama 21,9 meetrit. Ja diameeter ka, diameeter, panen selle näiteks 1000 mm. Seejärel sulgen selle dialoogi close ja ka väljavoolu punkti juures kontrollin selle parameetri topeltklõps outfall peal. Siin oleks siis oluline märkida invert elevation, panen selle 21,9, sama mis siis sisenev truup ja on võimalik määrata ka siis ääretingimusena selle väljavoolu punkti tüüp. Ma jätan hetkel selle seadele normal. Normal ja free on üsna sarnased valikud siin juhul ja nad käsitlevad siis vee tasapinda torus kui selle väljavoolu punkti kõrgusmärki. Samas näiteks fixed variandi juures on mul võimalik defineerida vee tasapind, mis siis selles truubi otsas on juba olemas ja see võib siis mõjutada ka tagasivoolu. Kui ma soovin tagasivoolu vältida, et vesi saaks tungida süsteemi truubi kaudu, siis on mul võimalik panna siia nii-öelda omaette klapp, flap gate, saan siis selle linnukesega märkida. Meie hetkel seda ei tee, veelkord ma võtan siit normal tüübina ja seejärel close. Põhimõtteliselt on meie mudel valmis arvutamiseks, ainult et me peame siis kontrollima üldiseid projekti ja arvutuse seadeid. Seda saame siis teha ikka Project Options dialoogis, topeltklõpp sellel. Hetkel on siis siin seaded, et hüdroloogilise meetodina kasutatakse ratsionaalset meetodit, võibolla kontsentratsiooni meetodi arvutuse ma võtan siit lihtsama kirpitš. Hüdroolilise arvutuse seisukohast ümber suunamisi arvutatakse hetkel siis kinemaatilise laine võrrandiga kinematic wave ja survestatud süsteemi juures kasutatakse Hasen-Williamsi valemi. No ma võin selle panna siin Darcy-Weisbach, ehkki meie näites väga suurt mõju ei avalda, millist meetodit me siin kasutame, sest torudele on mõlemad parameetrid nii, et naa defineeritud ja tegemist on uute torudega. Sulgen seejärel selle dialoogi, klikin nupul OK. Ja ka analüüsi seaded, analysis options, topeltklõpp selle peal ja general paani peal võtan arvutuse kestuseks näiteks 23 tundi, sõltuvalt nüüd süsteemi keerukusest ja mahust. Võib piisata ka lühemast arvutusajast või hoopis pikemast. Kindlasti kontrollin ka paani Storm Selection. Hetkel ma kasutan siis ühe aasta korduvusega vihma, Use Return Period, ja need vihmad on siis Tallinna piirkonna IDF kõverad. Klikin ka selles dialoogis OK. Ja seejärel võin mudelit arvutada, klikides nupul Perform Analysis. Arvutus viiakse läbi, kõik vajalikud andmed on korrektselt sisestatud, vea piiridega võib jääda rahule, seejärel klikin OK, et dialoogist väljuda. Ja vaatame nüüd natuke otsa nendele arvutustulemustele. No ühelt poolt ma juba näen seda, et minu torud on täistäitega, no võib siis öelda ka, et surve all, seda tähistab siis punane jämedam joon siin. Kui ma joonistan nüüd aga profiili, et näha, mis toimub süsteemis tervikuna, kaasates ka siis veehoidlat, klikin Profile Plot, seejärel esimese sõlme ja viimase väljavõttes,
veevoolu sõlme, klikin nupul Show Plot, siis ma näen seda, et minu maksimaalne vee tasapind ei tõuse toru ülemisest joonest kõrgemale. Torud on küll täis täitega, aga siis survejoon ei tõuse toru ülemisest tasapinnast kõrgemale. Kui ma vaatan nüüd omakorda siit profiili lõpusektsioonis, kus asub meie veehoidla, siis siit me näeme, et veehoidlast mitte mingisugust voolamist välja ei toimu. Ma võin minna ka plaanilisele vaatele Plan View ja seejärel klikkida nendel üksikutel väljavoolu elementidel, näiteks kõigepealt väljavoolu toru, ma näen, et siin peak flow on 0 liitrit sekundis, sellest torust mitte mingisugust voolamist ei toimu, arvutuse käigus, loomulikult ka teine toru, mis on siis veidi kõrgemal, ka sellest ei toimu, peak flow on 0 ja ülevoolust ammugi mitte, kui ma selle peal teen, on jällegi peak flow on 0. Mis viibki meid järgmise sammuni, et aga vaatame, mis juhtub siis, kui me vihma korduvusperioodi suurendame. Selleks ma lähen jälle Analysis Options ja Storm Selection paani pealt võtan näiteks 100 aasta korduvusega vihma, mis on siis kõige suurema intensiivsusega. Seejärel klikin OK ja arvutan mudel jälle uuesti. Arvutus viiakse läbi, arvutuse vea piirid on samad, mis ka eelnevalt. Klikin OK ja vaatan jälle Profile Plot, mille olen siis eelnevalt maha märkinud. Ja endiselt ei ole mul näha siit mitte mingisugust voolamist, mis puudutab siis veehoidla. Meenutusena meie veehoidla on vaikimisi tühi, ehk siis siin ei ole mitte mingisugust vett eelnevalt sees. Ja teiselt poolt, kui nüüd vaadata torusektsioone, siis me paneme tähele seda, et see vee tasapind endiselt ei tõuse toru ülemisest servast ülesse poole, et just kui nagu oleks samasugune nagu ka ühe aasta korduvusega vihma puhul. Nüüd kui ma lähen uuesti tagasi plaanilisele vaatele Plan View, siis vaatame, mis toimub mahutis. Selleks ma kasutan jällegi graafiku tegemise töövahendit, võtan siit Time Series Plot ja seejärel siin vasakul pool sektsioonis Nodes rühmast võtan näiteks mahuti vee tasapinna, depth, teen siit eestele noolega selle laiemalt lahti ja seejärel saan valida nüüd elementi, mille kohta ma tahan seda välja joonistada ja ma näen, et see vee tasapind selles mahutis on ime väike. See jääb suurusjärku 1 sentimeeter ja kui ma omakorda vaatan näiteks ka mahtu ruumalana volume ja jällegi võtan siit mahuti, siis ma näen, et me räägime siin cirka 25 kuubmeetrist, mis siis sellesse veehoidlasse jõuab. Lähen tagasi Plan View peale ja teen topeltklõpsu nüüd sellel mahutil, avaneb jällegi mahuti põhidealoog ja meenutusena siis mahuti kõverana me kasutame hetkel järgmisi parameetrit. Klikin siin Define Storage Curve ja ma näen, et minu mahuti on mahuga cirka 15 000 kuubmeetrit. Kui meie nägime, et meil sellesse mahutisse tuleb 25 kuubmeetrit, siis seetõttu me räägimegi väga väikesest veekihist, mis selles süsteemis on. Ammugi mitte ei jõua see veekiht sellisele kõrgusele, et saaks töötada meil ka väljavoolu punktid. Sestab me hakkamegi enda veehoidlat nüüd ümber disainima, et näha, mis moodi mahu vähendamine mõjutab ka väljavoolusid. Aga enne, kui selle nime liigume, ma sulgen siit dialoogi ja ka selle dialoogi, tahaks uuesti tagasi tulla asja juurde, et meie süsteemis hetkel justkui ei toimu uputust restkaevudest. Ja see on tingitud asjaolust, et me kasutame hetkel lihtsamat arvutusmeetodit. Nimelt, kui ma lähen Project Options peale, siis me kasutame siin Kinematic Wave meetodit. Kui ma võtan siit nüüd aga Hydrodynamic ja seejärel OK, nüüd lähen omakorda Analysis Options peale ja võtan Storm Selection uuesti ühe aasta korduvusega vihma ja klikin ka siin OK ja arvutan mudeli uuesti. Arvutus võtab veidi rohkem aega, veapiirid on enam-vähem samas suurusjärgus, klikin OK, siis ma näen, et nüüd näidatakse restkaevusid kui uputatud olekus. Ehk siis sellised sinised plönnid on siin lisaks. Kui ma lähen nüüd Profile Plot peale, siis ma tõepoolest näen, et mul need sinised jooned on maapinnal. Mis tähendabki seda, et me kasutasime liiga lihtsustatud meetodit selleks, et enda mudelit arvutada. Ja see lihtsustatud mudel ei võimaldanud arvutada just nimelt surve alla sattuvat süsteemi, kui ka kaevutorus võib siis vee tasapind tõusta. Toru ise läks küll surve alla, aga mitte siis kaevuelement kui selline, et seal see vee tasapind siis jäi pidama toru ülemisele kõrgusmärgile. Nii et kaks erinevat meetodit. Kui veel paari sõnaga rääkida, mis nende
kahe meetodi erinevus on kinematic wave ja hydrodynamic, siis tuleb rõhutada seda, et kinematic wave, mida me kasutasime eelnevalt, et tõepoolest ta eeldab seda, et vee tasapind on paralleelne torukanali kalletega, mis viib olulise nüansini. Nimelt me ei saa arvestada selle lihtsama meetodiga siis paisu vett või siis voolusuuna muutust, et siis näiteks veehoidlast või ka kõrgemal asuvast kaevust võiks voolamine ulatuda ettepoole. See vastu, kui me kasutame hydrodynamic, ehk siis keerukamat lahendusmeetodid, mis siis põhineb Saint-Menani võrranditel, siis siin me saame arvestada tagasivoolu, saame arvestada ka voolusuuna muutust, lisaks täis täite all voolamisele, me saame arvestada ka ringühendusi, paljud sademeveevõrgud ei ole lihtsalt hargvõrgud, vaid seal on nii-öelda ringistusi, me saame arvestada ka surve all voolamist, ka tõusust mõõnast tingitud väljavoolusid, saame luua ühendatud veehoidlaid, nii et ühele veehoidlale järgneb teine, ja seda kõike tehakse ka väiksema arvutussammu kasutamisel, et vähendada siis ebastabiilsusi, aga mõistagi see väiksem arvutussamm muudab ka arvutuse aeglasemaks. Ja selle meetodi juures on oluline, et meil süsteemis eksisteerib ka see väljavoolu punkt outfall. Kui kinematic wave juures meil seda otseselt vaja ei ole, siis hydrodynamic meetodi juures on seda kindlasti vaja ja meil antakse vea teatud, kui seda ei ole. Nii et selle arvutusmeetodi valikust me sõltume päris palju. Me võime alati teha esmase arvutuse lihtsamat meetodit kasutades. Suurte võrkude juures me võime kasutada isegi steady flow varianti, et saada põhimõtteline kokkuvõtte süsteemist kui tervikust, kuid täpsem arvutuse tegemiseks, kus ei ole torud näiteks ühtepidi kalletega, mis on täiesti reaalne tegelikes võrkudes, siis me peaksime kindlasti kasutama hydrodynamic arvutusmeetodit. Clicking cancel. Nüüd, kus me oleme arvutusmeetodi fikseerinud, siis vaatame uuesti plan view peale ja mis toimub meil mahutis jällegi. Vasakult poolt võtan time series plot, seejärel jällegi nodes ja vaatan siis teps, ehk siis veetasapinda selles veehoidlas. Ma näen, et see on veidi suurem, nüüd cirka 2 cm. Aga endiselt me räägime siin väga väikestest mahtudest, mis siis sademevesüsteemis tuleb ja võrrelduna siis veehoidla suurusega. Me näeme, et see maht on nüüd cirka 60 kuubmeetrit ja miks see maht suurenes on just seetõttu, et süsteemi jõuab nüüd rohkem vett, kuna arvestatakse ka suuremate mahtudega. Kaev kui selline omab uputatud olekut ja ühel aja hetkel suudab siis süsteem uuesti vastu võtta ka selle ülevoolu, mis eksisteerib siis kaevukaane tasapinnas. Ja sestab ka osalt siis meie mahud suurenevad, jäädes nüüd 60 kuubmeetri juurde. Aga endiselt, kui vaadata profile plot, varianti siis mahutis meil ja tõepoolest siin midagi ei toimu, mis viibki meid järgmise küsimuse juurde, et kuidas siis seda mahutit või veehoidlat, kuidas iganes me seda nimetame, paremini rakendada, paremini neid mõõtusid valida. Ja üks väga lihtne viis seda teha on, kui me arvestame siis sellega, et mis on see eeldatav sissevool ruumalana ja kui palju võib sellest nüüd omakorda välja minna. Väljaminemise piirang erinevate väljavooludena võib olla omakorda siis kitsendatud nõuetega, muuhulgas ka puhastusseadme suutlikkus. Meie hetkel püüame selle süsteemi tööle panna nii, et meil tekiksid ka väljavooluvoolu hulgad erinevates olukordades, et näha, kuidas siis nende väljavoolude elementide parameetrid mõjutavad väljavooluvoolu hulkasid. Selleks ma teen uuesti topeltklõpsu sellel veehoidlal ja redigeerin siis selle veehoidla kõverat storage curve kolmel täpil ja vähendan neid pindalasid siis. Sügavuse jätan samaks, aga pindalasid vähendan cirka 1000 korda. Nii et selle panen siin esimese näiteks 4.3, 6.8, 6.9 ja 8.2. Nii et ma näen nüüd, et minu maksimaalne maht, volume on cirka 15 kuubmeetrit. Samas eelnevas arvutuses me nägime, et me räägime siin cirkast 50-60 kuubmeetrist, mis siis sademevee torustikus sisse tuleb. Nii et me võime juba eeldada, et kogu seda vooluhulka ei suuda see mahuti või veehoidla endast talletada ja osa peab sellest välja liikuma mingi aja jooksul. Muidugi mõista me saame selle veehoidla juures arvesse võtta ka filtreerumist, et osa veest ühelt poolt aurustub ja teiselt poolt ka filtreerub veehoidla perimeetrisse, selleni me kohe ka jõuame, kuid selle näol on ikkagi tegemist väga väikeste äravoolu hulkadega nii öelda. Hetkel siis sulgen selle dialoogi close ja ka selle dialoogi close. Meil on siis endiselt ühe aasta korduvusega vihm ja teostan jällegi uuesti arvutuse. Arvutus on hetke pärast lõpetatud, veapiirid on endised, klikin OK ja vaatan jälle kõigepealt profile plot
paani. Esimene ots on meil sama, meil on restkaevud uputatud olekus. Kui vaadata nüüd aga profiili lõpusektsiooni, siis ma näen, et vee tasapind ületab nüüd äravoolutoru kõrgusmärki, mis omakorda tähendab, et ka väljavoolupunkti jõuab meil siis nüüd mingisugune vooluhulp. Samas me võime siit juba eeldada, et ülevoolusüsteemis ei ole, sest ta jääb oluliselt alla poole sellest veehoidla ülemisest kõrgusmärgist. Ja me saame seda kontrollida, kui ma lähen Plan View peale ja klikin sellel esimesel äravoolutorul siis kõigepealt. Ma näen, et maksimaalne vooluhulk on siin circa 24 liitrit sekundis. Sulgen close ja võin vaadata omakorda ka, mis juhtub siis sellest veidi kõrgemal olevas torus. Väljavool 2 teen topelt klõpsu sellel ja ma näen, et teatud hetkel jõuab ka mingisugune vooluhulk sellesse torusse 0,7 liitrit sekundis. Mul on võimalik ajaliselt vaadata, mis aja hetkel näiteks siis sellest torusse vooluhulk on, jällegi erinevate graafikutega. Klikin close, võtan vasakult poolt time series plot, seejärel links, flow ja väljavool 1 ning väljavool 2. Ja ma näen siin väikest mügariku, väga väikese aja jooksul läheb tööle siis ka teine väljavoolutoru. Samas kui minna plan view peale ja teha nüüd omakorda topelt klõps siis sellel väljavoolu elemendil, siis ülevoolus on meil 0 liitrit sekundis. Ja seda me nägime ka veetasapinna järgi, et tõepoolest see veetasapind ei tõuse nii palju selles süsteemis. Klikin close. Järgnevalt me võime nüüd vaadata, et mis juhtub erinevate vihmade korral. Et me hetkel kasutasime ühe aasta korduvusega vihm. Lähen Analysis Options peale, Storm Selection ja võtan siit kahe aasta korduvusega vihma. Klikin OK. Seejärel jällegi Perform Analysis, arvutan mudeli läbi, et näha uusi tulemusi. Veapiirid oluliselt ei muutu, klikin OK ja klikin jällegi sellel esmasel väljavoolutorul. Ma näen, et maksimaalne vooluhulk on suurenenud veidi, circa 1 liiter sekundis, 25 nüüd. Klikin Close ja ülemisel toru elemendil on ka see suurenenud circa 2 korda, 2 liitrit sekundis. Klikin close. Vaatan ka ülevoolutoru. Siin on endiselt 0. Klikin close. Ja vaatan profile plot. Ja ma näen, et ega see veetasapind ei ole olulisel määral tõusnud. Mitte ainult vihma intensiivsus ei mõjuta seda, mis moodi toimunud väljavoolud süsteemist, aga ka väljavoolu objektide parameet. Nimelt, kui ma võtan need väljavoolu objektid ja panen läbimõõduks siin 3 korda väiksema, 50 mm, ja sama ka siis teisele väljavoolutorule klikin close ja arvutan mudeli nüüd Analysis Options Storm Selection kahe aasta korduvusega vihmale, klikin OK ja Perform Analysis, arvutus on lõpetatud, klikin OK ja seejärel vaatan nüüd esmalt jällegi väljavoolutorusid, ma näen, et alumises on 6,22 liitrit sekundis close, ülemises on sama suurusjärk 5,5 liitrit sekundis close. Ja kui vaadata ülevoolutoru, siis ülevoolutorus on 282,5 liitrit sekundis. Mis näitab selgelt seda, et need kaks väljavoolu ava ei suuda tagada läbimõõdust tingituna siis piisavat väljavooluhulka, nii et see vee tasapind vee hoidlas pidevalt kasvab. Kui vaadata time series plot peale, võtta jällegi nodes, seejärel teps ja veehoidla element, siis ma näen, et siin on ta sisuliselt maksimaalsel väärtusel 1,7 meetrit ja kui vaadata profile plot peale, siis ka siin see veehoidla sinine joon on nüüd ülemise kõrgusmärgiga tasa. Mul on võimalik mõistagi kontrollida ka teist profiili, mis juhtub siis selles ülevoolusüsteemis. Selleks ma võtan menüüst Output Profile Plot, võtan esimese restkaevu ja siis nüüd teise väljavoolupunkti Show Plot. Suurendan seda viimast sektsiooni siin ja näen tõepoolest, et ka ülevoolu juures on meil siis vee tasapind täies mahus olemas. Ja kui nüüd edasi arutleda ja me soovime neid vooluhulkasid vähendada ülevoolu näol, siis ma võin leida sellise optimaalse toru läbimõõdu. Näiteks panen 100 mm nendeks väljavoolu toru läbimõõtudeks, klikin close, arvutan jälle mudeli uuesti, klikin OK seejärel, vaatan nüüd ülevoolutoru kõigepealt, siin on see nüüd 0 liitrit sekundis ja seda siis 100 mm toruga, mitte enam 150 mm toruga ja väljavoolutorudes on siis ühes 16 liitrit sekundis ja teises on 10 liitrit sekundis. Nii et kui me summeerime nüüd kahe väljavoolutoru vooluhulgad,
Üks on siis 11 liitrit sekundis ja teine on 16, saame 27 liitrit sekundis on see maksimaalne voolu hulk, siis see on tulemus. Ja selle järgi me saame juba võtta vastu otsuse, kas see punkt, kuhu me nüüd selle suuname, selle voolu hulga, et kas see on suuteline vastu võtma sellist voolu hulka või mitte. Lähtuvalt sellest me siis teeme muudatusi ja teeme muudatusi ka näiteks veehoidla erinevates parameetrites. Hetkel klikin siin close, nii et cirka 27 liitrit sekundis läheb välja ja kui vaadata, mis tuleb sisse, siis sisse tuleb 33 liitrit sekundis maksimaalselt. Mis näitab ka veel kord seda, et veehoidla idee on just vähendada seda maksimaalset voolu hulka ja loomulikult veehoidla parameetritesse sõltub. Lisaks sellele me saame arvestada ka veehoidla juures, et osa sinna tulevast veest filtreerub. Ja selleks me peame aktiveerima exfiltration sektsioonis at all elevations. Meil on võimalik siis märkida ära, kas filtreerumine toimub kõikidel kõrgusmärkidel veehoidla suhtes või mitte. No see sõltub nüüd jällegi, mis moodi on see veehoidla ehitatud. Et kui ikkagi mingist kõrgust alates näiteks on läbi imbumata pinnas või materjal, siis me ei ütle, et kõikidel kõrgusmärkidel võib siis see vesi imbuda pinnasesse. Hetkel siis at all elevations ja exfiltration rate, siin siis saan märkida ära mitu millimeetrit tunnis, on see vastu võtlikus. Klikides kolmel täpil ma näen siin erinevate pinnaste sellised keskmisi väärtuseid. Ma võtan näiteks hetkel siin sandy loam, mis on cirka 25 millimeetrit tunnis. Sulgen dialoogi ja panen siia siis 25 ja seejärel close. Ja pean siis jällegi uuesti mudeli arvutama, perform analysis, klikin OK. Ja ilmselt kuna meil on tegemist väga väikese veehoidlaga, siis ega me siin väljavoolus väga suurt vahet ei näe. Siin on siis 16 liitrit sekundis on ühes torus ja teises on sama suurusjärk, mis ka ennem. Ja kui vaadata omakorda ka exfiltration, et millisest suurusjärgust me räägime, kui palju siis mingil perioodil filtreerub maapinda, siis me saame ka selle kuvada, nii et see on võrreldes nüüd väljavoolu hulkadega, on see üsna väike 0,04 liitrit sekundis. Aga suuremate veehoidlate juures on see mõistagi ka suurem, sestap on ka mõistlik sellega arvestada. Tagasi plan view peale. Ja muidugi me võime vaadata nüüd ka neid väljavoolu hulkasid vahetult enne veehoidlat ja peale veehoidlat. Ühe lihtsa graafikuna võtan siit time series plot jällegi, seejärel on total inflow, need sõlmed on siis 0,2 ja out 1,8. Ma võtan siit teised graafikud välja, jääks meil üks graafik siis alles ja suurendan seda graafikut veidi, siis ma ühelt poolt näen seda, et see joon on siis osalt veidi madalam, ehk siis see maksimaalne voolu hulk. Ja ta on ka nihutatud, et see maksimaalne voolu hulk jõuab meil ära voolu punkti hiljem. See on siis selle veehoidla üks oluline mõte või aspekt, et me tahame vähendada maksimaalset voolu hulka selles ja teiselt poolt ka siis nihutada, mis aja hetkel see maksimaalne voolu hulk tekib, pidurdada. Sellest ka siis osalt see eestikeelne nimetus, suur vee pidurdus veehoidla. Näeme, et ehkki siin on see väga väike, siis osalt on see tingitud ka lahendusest, kuna meil ei ole ju otseselt ka ülevoolu ega ka väga suurte vihmadega ei tegele. Et kui minna tagasi plan view peale ja tõsta näiteks vihma intensiivsust, analysis options, storm selection ja 5 aasta kordusega vihm, klikin OK, seejärel arvutan mudeli läbi, tulemustele klikin OK, vaatan uuesti time series plot, nodes, inflow 0,2 ja out sõlm, siis ma näen, et hetkelist sellist maksimaalset voolu hulka on nüüd juba veidi rohkem vähendatud. Ja on siis ka see voolu hulk siis ühtlasem. Lähen tagasi plan view peale. Ja kui me tahame veelgi siis seda maksimaalset vooluhulka vähendada, näiteks piirangute tõttu väljavoolu punktis, siis me võime kontrollida, et mis juhtub, kui veehoidla parameetrid muuta. Teen topeltklõpsu veehoidla elemendil, storage curve kolmel täpil ja näiteks teen pindalad 10 korda suuremaks, 43, 68, 69 ja 82. Ja seejärel klikin close nupul, ka siin dialoogis close nupul, seejärel arvutan mudeli uuesti, perform analysis, arvutus on sellega läbi viidud, klikin OK. Kui vaatan kõigepealt toru elemente väljavoolu mõistes, siis alumises on siin 10 liitrit sekundis ja antud juhul ülemisse lisavoolu hulka ei jõua, klikin close. Ja kui vaadata nüüd omakorda time series plot, nodes, total inflow 0,2 ja out 1,
Out 1 on siis enne veehoidlat ja 02 peale veehoidlat, siis ma näen, et see sinine joon, mis siis tähistab peale veehoidlat, et see on olulisel määral, on ta madalam kui sisenev vooluhulk ja ta on oluliselt ka ühtlasem. Nii et kui võtta kokku see videoseeria, siis me rääkisime siin enne kõike veehoidla modelleerimisest ja erinevate parameetrite seadistamisest, mis efekti omab veehoidla erinevate vihma intensiivsustele. Lisaks tõstatasime ka olulisuse väljavoolu komponentide juures, et ka nende parameetrid mõjutavad, mis moodi siis need väljavoolu hulgad tekivad, mis on need maksimaalsed väärtused, et leida see optimaalne läbimõõt, et ei tekiks liiga suuri ülevoolusid. Ja rääkisime ka arvutusmeetodi olulisusest, mida sai siis valida Project Options dialoogis Link Routing Method, et Hydrodynamic on ühelt poolt kõige arvutusmahukam, aga ka täpsem ja ta võimaldab siis arvesse võtta erinevaid reaalseid protsesse, mis toimuvad torusüsteemides. Sellega ma aga antud videoseeria lõpetan. Minu nimi on Raido Puust ja kohtumiseni jälle edasistes videotes.